Helo, pnawn de. Heddiw wedi dod yma i Gronfa Ddŵr Llandegfedd, ger Pont y Pŵl. A pam dwi wedi dod yma? Ie, mae'n edrych yn hyfryd, ond nid sianel Ffosiliau yw hon? Na, wrth gwrs, ie. Reswm wedi dod yma yw bod ffosiliau i gael yma, wrth gwrs, o'r cyfnod Silwraidd, rhyw 425 i 427 miliwn o flynyddoedd oed. Felly, mae'n werth dod yma i chwilio am ffosiliau. Dwi ddim wedi gweld yr ardal yma ar unrhyw wefan neu chwilio am ffosiliau, ac mae yna reswm am hynny. Dyw'r ardaloedd ble ydych chi gallu casglu ffosiliau ddim yn enfawr yma. Ond mae'n bosib dod o hyd i ffosiliau neis os ydych chi'n gwybod ble i edrych. Felly nawn ni yrru rownd y gornel nawr, rownd fanna, a gawn ni weld beth gallwn ni ffeindio. Fi'n sefyll ar argair Gronfa Ddŵr ar hyn o bryd, ond ble dwi'n mynd yw just rownd y gornel fanna, dyna'n nghari. A'r ardal yna sy'n newydd gael ei glirio, wi'n meddwl. Felly mae'n werth edrych fanna am ffosiliau, ond mae'r ardal hon i gyd yn llawn ffosiliau. Iawn te, dyma fel mae ffas yn edrych pan ych chi'n agos ato fa. Digon o gerrig o gwmpas ar y llawr yma, felly bant â ni. Gwrs, y peth cyntaf i wneud pan ych chi'n dod i rhywle newydd yw jyst dechrau troi cerrig i weld os na ffosiliau yn nhw o gwbl. Ac os felly, pa fath o ffosiliau sy'n gael, shwt maen nhw'n edrych mwyn i chi wybod beth ych chi'n chwilio amdano fe. A dyna ni, dyna brachiopod. Wel, tu fewn o brachiopod. Felly, na'r fath o beth ni'n chwilio amdano nhw fan hyn. Ie, mae'n un arall fan hyn hefyd. A, mae sawl un ar y darn yma. Un fanna. Gwych. Felly, wy'n troi cerrig eto, cor car yn fanna. Dwi ddim wedi mynd yn bell o gwbl o'r car. Beth sy'n ma nawr? Oce, mae olion brachiopod yn fanna. Iawn. Chi'n gweld rheina? Fan hyn? Mwy o brachiopods. Mae llwyth o nhw yma. Gwych. Newydd ddod ar draws hwn, ond nes i ddim ddod ar draws iddo fe fel hyn. Roedd y garreg on mewn dau ran pan ffeindiais i nhw. A dyma beth sy'n ynddyn nhw. Brachiopod bach neis yn fanna. Dyna hanner arall hefyd. Felly, wy'n meddwl bod fi'n mynd i gadw hwnna, mae'n neis a does dim enghraifft hwnna gyda fi. Felly, yr unig broblem gyda ffosiliau yma yw bod nhw'n fregus, felly mae rhaid gwneud tipyn bach o waith paratoi cyn fi fynd ar ffosil yma. Iawn, felly wedi cael gwared o dipyn bach o'r garreg o'r ochr yma. Fel wedys i, mae'n fregus, ond dyma'r secret weapon fan hyn, sef paraloid B72 yn acetone. Rhyw 10% yw e. Ac mae'n digon rwydd defnyddio hwn, just peintio fe ar y ffosil ac ar y garreg o gwmpas y ffosil hefyd. A bydd e'n cadw'r ffosil yn saff mwyn i fi gael thre gobeithio heb dorri'r ffosil. A'r hanner arall hefyd.
dyma fel mae'r ffosil yn edrych ar ôl roi paraloid arno fe. Bydd e'n atgyfnerthu'r matrix, ond bydd rhaid i fi aros nawr i o'n sychu. Felly wrth i o'n sychu, wy'n mynd i chwilio am ffosiliau eraill. Weithiau, ydych chi jyst ddim yn gwybod faint o ffosiliau sy'n o'ch gwmpas chi. Enghraifft, wrth droi hwn, mae sawl ffosil yn y darn yma, llwyth o brachiopods yma, a fysych chi ddim yn gwybod tas chi heb dod yma a throi'r garreg i weld nhw. Dyma enghraifft neis o'r brachiopod Atripa reticularis. Mae'n gyffredin iawn yr ardal yma yn y gerrig yma, a wi newydd weld un yn y ffas hefyd. Fanna. Dyna'r ffosil i gyd, ffosil gyfan. Dyw hwn ddim yn edrych fel lot nawr, ond mae'n enghraifft neis o Atripa reticularis, y brachiopod. O'n i'n meddwl bod fe yn y ffas, ond fel a droi mas, roedd e jyst ar wyneb y ffas, felly oedd yn iawn i gael e. Bydd rhaid glanhau hwn, ond gobeithio ar ôl hynny, bydd edrych yn well. Na i roi lluniau ohono fe yn y fideo yma, os yw'n edrych yn dda. Mae sawl ffosil arall yn y ffas yma. Nawr, dwi ddim yn mynd i balu amdanyn nhw, mynd i adael nhw yma, ond dyna nhw. Un fanna. Brachiopods bach neis eto. Wy'n meddwl taw Atripa yw'r rhain hefyd, ond dwi ddim yn osol siŵr eb gael nhw mas. Nag Atripa yw hwnna, ond dwi ddim yn siŵr beth yw e chwaith. Arwan i brachiopod yn yw. Dyma un arall. Mae yna lwyth ohonyn nhw yn y ffas yma. A dyma un arall yma sy'n edrych yn eitha neis, ond dwi ddim yn gallu gael y mas o fan hyn. Felly na i ddim trio. Dyma tripa arall yn y ffas. Yn amlwg mae yna lot o'n nhw yma, ond mae yna brachiopods eraill yma hefyd. Felly nag dim ond Atripa. Ie, cwpl mwy o Atripas, un fanna ac un fanna. A jyst i ddangos bod mwy yma nag Atripa, dyma brachiopod arall. Mae'n eitha fach, fi'n gwybod, ond Hawelela enw'r brachiopod yma. Hawelela elegans, fi'n meddwl. Dyna fe fanna. Na i trio swmo mewn. Na ni. Dyma Hawelela bach neis arall, fi'n newydd ffeindo. Nawr, nes i dorri'r darn o garreg yma. Fel wedys i, dwi ddim yn gref iawn. Ond, gan dweud hynny, gan bod fi di wneud hynny, wy'n gwybod taw fi yw'r person cyntaf eriod i weld hwn. A dyma'r tro cyntaf iddo weld golau dydd ers rhyw, wel, o leia 425 miliwn o flynyddoedd. Falle mwy na hynny. Felly, dyna un o'r pethau sy'n gwneud chwilio am ffosiliau yn special i fi. Dyna yw'r wefr sy'n dod o ffeindio rhywbeth bod neb arall wedi gweld cyn chi. Na ble o'n i gynnau, rownd fanna, ar yr ochr yma o'r argau, ond nawr wedi dod ar draws yr ewl i fynedfa Cronfa Ddŵr Llandegfedd, achos mae yna gerrig ffosilifferaidd i gael yma hefyd. Ac ni'n cael yr un fath o ffosiliau yma, fel y brachiopod yma, neu cast o tu fewn i brachiopod, beth bynnag. Wi yma ar lan y Cronfa Ddŵr, ac wi newydd ffeindo brachiopods dal yn y matrix fan hyn. Felly, na i fynd â nhw adre, na i weld os gallu lanhau nhw a chael nhw mas o'r matrix yn llawn. Yn amlwg, mae sawl un i gael yma.
Mae lwyth o'n nhw fan hyn. Nawr, dwi ddim yn mynd â nhw gyd adre, dim ond y rai dangos i chi gynnau. Ond maen nhw yma, os ych chi eisiau dod yma, croeso i chi gael nhw. O'n i gobeithio beth ni'n ffeindo un o'r rhai neddi, brachiopodd arall, o'r enw Leptaena depressa. Ac i fi, mae hwn yn bert iawn, fi'n licio rhain. Just y patrwm arno fe. Mae'n wych. Ond wrth gwrs, bydd angen chydig bach o parloid i fynd ag e yma. Ond gan fod sawl enghraifft o'n gyda fi gytre, mae adael yma i rywun arall. Sawl ffosil i'w ffeindo yma ar lan y Cronfa Ddŵr, fel y brachiopods yma. Os yw'n ffocysu, dyna. Am sawl un arall yn y ddarn o garreg yma hefyd. Be arall sy'n yma. Dwi'n jyst troi cwpl o gerrig i weld os ffosiliau yma i ddangos i chi. Ie, brachiopods yn fanna. Na rhywbeth ar y tu fewn. Mae drio torri fa. Negos, ond mae wastad yn werth edrych nag y brachiopod arall yma. Ie. Meddwl to brachiopod yma. Yma, nege. Mae wedi cael ei erydu, ond dyma ran o gynffon trilobit. A ni fel bach o a brachiopod arall, ond y trilobit, dyma ei gynffon ac roedd llwyth o'n nhw'n byw yn yr ardal yma yn ystod y Cyfnod Silwraidd, a ni fel bach oedd y byw ar waelod y môr. Bobl, os ych chi'n dod a'ch cwn i rywle fel hyn, glan ewch y baw wedyn. Mae hwnna'n afiach. Fi o flan ganolfan chwaraeon dŵr nawr. Fan hyn, mae lwyth o brachiopods bech iawn yn y gerrig. Yn y cerrig, sori. Dyma rhai o'r ffosiliau, rhai o'r brachiopods bech in situ. Sy'n beth de. Ddim yn fawr o beth ffordd. Ond maen nhw'n bert. Dwi'n ddim mewn cyflwr arbennig o dda, ond dyma ffosil neis. Wedyn ni. Dyma olion nautiloid syth o'r enw orthocone yn Saesneg. Dwi'n gwybod beth yw yn Gymraeg. Ond ie, dyma olion orthocone o'r Cyfnod Silwraidd yma yn Cronfa Ddŵr, Llandegfedd. Dyma sawl brachiopod bach in situ, ac wedi dod o hyd i un sydd ddim in situ. Sy'n eitha neis. Mae'n siŵr os ych chi'n gallu gweld hwn, ond wrth ymysedd i fan hyn, chi'n gweld y patrwm yna, gyda patrwm bryozoan. Ac yn ola am eddi, dyma i chi bryozoan bach. Wel, wedes i ta dyma'r peth ola, ond wedi torri chydig o'r garreg i ffwrdd o'r bryozoan yma. Drychwch ar hwnna. Mae'n edrych yn gret, yn yw e? Patrwm na, dan wyneb y garreg. Wel, gobeithio bod chi wedi joio'r fideo yma o Cronfa Ddŵr Llandegfedd. Os ych chi wedi, beth am danysgrifio i'r sianel yma? Bydd mwy o fideos yma cyn bo hir, a gobeithio lot mwy o ffosiliau i chi weld. Tan bryd hynny, hwyl am y tro. Tara! Mae'n ddiwrnod arall, a dwi wedi dod yn ôl i ardal Cronfa Ddŵr Llandegfedd i chwilio am fwy o ffosiliau. Wedi dod â ngwraig i hefyd. Dyna fi draw fanna. Ond
wi yma I chwilio am fwy o ffosiliau gan fod i'n ddiwrnod hyfryd. Felly, croeso batef, gan weld be ffeindiau. Neu be ffeindiau ni, wrth gwrs. Fel dwi wedi dweud o'r blaen mewn fideos eraill, weithiau mae'n werth pan ych chi'n dod I safle ffosiliau. Yn ogystal â mynd i'r brif ardal, mynd I ardaloedd ar y cyrion. Trin am sbwrio yna, wrth gwrs, ond weithiau, ydych chi'n ffeindio pethau mae pobl eraill wedi wel, dim I dod wedi meddwl am chwilio yn y ardal yma. So, ond dyma beth wy'n newydd ffeindio, brachiopod neis fanna. Gobeithio bydd hwnna'n glanhau neis gytre. Nag yw pob ffosil yn fawr, ond mae rai bach yn gallu bod mor neis a rai mawr, felly mae'n werth casglu nhw hefyd. Dyma enghraifft da arall o garreg gyda lot fawr o gregyn ynddo fa, cregyn brachiopods dwi'n meddwl, ac mae llwyth o'n nhw yma. Dwi ddim yn mynd I gyfri nhw, gallu fod am adro dydd. Ond ie, greu. Mae'n wraig I newydd ddod ar draws hwn. Brachiopod bach, wel, dim brachiopod bach, brachiopod eitha mawr am brachiopods bo. Ond enw hwn yw Lepteina dipressa, ac mae'n edrych yn neis. Os dwi'n troi'r peth, chi'n dechrau gweld ochrau'r gragen yma hefyd sy'n mynd lawr I mewn i'r garreg. Falle bydd modd gadre tynnu tipyn o'r garreg yma I weld mwy o'r gragen, ond mae'n un neis iawn. Wel, mae un peth yn wir, pan wy'n dod ang wraig I mas ar dripiau ffosiliau, mae un tueddu ffeindio mwy na fi, ac mae'r un peth yn wir eddi. Wi wedi ffeindio un ffosil neis, mae un ffeindio hwnna, a hwn hefyd, ac mae yna un yn ei llaw hi hefyd, so dwi ddim eisiau cael ei ffilmio, so dwi'n mynd I ffilmo hi, ond mae ffosil neis yn ei llaw hi hefyd, so wy'n siŵr gallu ddangos hwnna I chi yn y man. Dyma'n neis arall, ni'n ffeindio lot o frachiopods yma heddi, fel arfer ni'n ffeindio peth eraill yma hefyd, ni'n ffeindio tilobite a coral ac yn y blaen, ond heddi brachiopods amdani, ond mae hwn yn eitha neis, bod yna rhywbeth yn dal I fyw ynddo fe. Gwych. Codes i'r ddarn yma, achos gwelais i'r brachiopods bach fanna a fanna, ac os ydw i'n zoomo mewn, newch chi weld bod nhw'n eitha neis, ond wrth zoomo mewn, nes I ffeindio rhywbeth arall. Felly, dyna'r brachiopods, ie. Ond chi'n gweld hwn yng nghanol y llyn? Dyna yw cynffon trilobit bach. Ac mae yn fach iawn hefyd. Dyma fy misi I roi rhyw fath o seis I chi, ond ie, na ffosil neis I ffeindio heddi. Trilobit cyntaf am y dydd. Greit. Dyma gynffon trilobit arall, fy newydd ddod ar draws iddo fe. Os ydw i'n symud y garreg fyna, mae'n rwyddach I weld e. Chi'n gweld hwn? Cynffon neu pygidiwm yw hwn o Damonites myops, sy'n eitha cyffredin yr ardal yma. So, mae'n un dda. Chi'n gallu gweld taw Damonites yw achos mae'r cynffon yn dod mas fel rhyw fath o driongl fyna. Ac yn gwmws fel y tro diwetha, wy'n ffeindio brachiopods in situ ar y ffas hefyd, fel hwn. Edrych yn neis yn yw e. Felly, ni wedi dod yn ôl i'r Cronfa Ddŵr. A dyna'r Cnofan Chwilio Ddŵr eto. A dyma rhywbeth wy'n newydd ddod ar ei draws. Brachiopod bach fanna. Ac un sy'n eitha neis ar ochr arall. Dyna fe. Dyma ni ar lan Cronfa Ddŵr fan hyn. Mae lot o gerrig yma. Nawr
Wy'n byw yn eitha lleol i'r lle yma, felly wi wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd. Wi wedi bod yma sawl gwaith, felly wi wedi dod yn eitha picky o ran pa ffosiliau wy'n mynd yn nhw adre, na pam wy'n dod â bag eitha bach fan hyn. Ond os ych chi'n dod yma am tro cyntaf, mae'n ddigon posib bys chi'n ffeindio llawer iawn o ffosiliau, felly cofiwch ddod â bag addas i fynd â nhw adre, a hefyd rhywbeth fel bubble wrap fel hyn, jyst i gadw'r ffosiliau'n saff, achos maen nhw yn tueddu bod yn fregus o fan hyn. Felly, byddwch yn ofalus hefyd. Pan ych chi'n casglu ffosiliau, does dim teimlad gwell ag agor darn o garreg a gweld ffosil tu fewn iddo fe. Chi'n gweld y ddau anner fyna? Mae'n wych i ffeindio rhywbeth fa, a gwybod taw chi yw'r person cyntaf eriod i weld e. Weithiau ar y cerrig yma, newch chi weld bod y cregyn ei hunain wedi hydoddi, ond beth mae hynny'n neud, mae gadael cast o'r tu fewn i'r gragen ar ôl. Felly, dyna beth sy'n yng nghanol y llun fyna, castiau o tu fewn i gregyn brachiopods. Ac fi newydd ddod ar draws hwn, enghraifft dew i'n meddwl o orthocon, sef notiloid syth. Falle bydd rhaid wneud tipyn o waith ar hwn i lanhau e, a fi'n meddwl gallwn na ddod mas yn neis. Gret.